Aningkanvang ason thakthaksi patumi Jakhongpo niphai 21 arni Karbi Anglong arlo prekjam adim along ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni ketalon padokpon. Sonsi patumi Jakhongpo niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong tirikam amei atum pen patirpiponsi Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along ingdeng 64 aphong KSA mahang kethek arni ketalon ajaimek pangchengponlo. Adap porphai 10 apor pen KSA tirikam ameiphu Thomson Rongpi pen ajok song alama ingthurponsi kachikimo angdeng along KSA bidisar Laichan Engleng pen ajoksi japonlo. Bangso aphi rat ameipi pedoponsi KSA tirikam ameiphu Thomson Rongpi pen ajok mei chariponsi mei kepha alamthe lapen alohi kepachini apor KSA bidisar Laichan Engleng pensi apor enponlo. Bangso amei along manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC atum pen kechenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Labangso amei along ingdeng 64 KSA mahang kethek arni aphan kepanongpon ahim kedok tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pensi ingthanponlo. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke Karbi Anglong Autonomous Council along Jakhong niphai 21 arni aphan isi Student Day pusi hokponpo. Lapen kevangjilang aningkan pen ke Karbi Anglong Autonomous Council calendar along tame bangso arni pathikponpo puta ningjepon. 21 July abangke labangke Karbi Student Day pusi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen neli hokpon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-calendar along tame ladak abangke neli lasonsi bipon pusi neli pini pangdakponlo, lapen isi pini abangke dak itum aphan ST Hills status along Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke. Lasi, laso abangke nelitum ke aphrang pen abangke. Jongsi laso asong aphan nangpado longle pusonte, jasemet pet Pratap Gandhiram Timung pen Pratap Chandra Tokbi, General Secretary lapen President, alanglitum thekmuchot, remuchot atum, halaso apor ahut lo thekmuchot, remuchot atum chepangrumsi, elong inut a-Karbi, elong inut ariso atum chingrumsi, laso 1959 Lower Dillaji LP School along Karbi Lo Charli Asong mahangpon, mahang pathe. Halaso arni abangke tengne un-o, tengne un-e, pen alanglitum bangni, alanglitum a-team abangke tengne un-e apotsi, pini sitame laso ajaimek kecheng apor ahut nelitum alanglitum aphansi chikimupon pangcheng. Son thakthaksi halapu Diphu Rongthe-ang KSA asai hem along ta mesen pen ingdeng 64 KSA mahang kethek arni mesen pen ketalonpon. Bangso amei KSA Diphu Regional Committee ameiphu Liton Sing Timung pen mei chepahemphuponsi mei chengpon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kechenglok Lumbajong MLA Bidya Sing Engleng, MAC Johnny Timung, nominated MAC atum chetongdunthu. Lapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje thu ke, KSA pulote badu political along sitame cherapdundedet nangji lapen kedamtang KSA amahang thekdet pen aphurkimo alam sitame chikimoponthu. Lapen prapjin pen KSA inglongpho aphan sitame sai hem nangkimpipo pusi lamchak pitekang. Lapu Diphu MLA Bidya Sing Engleng kaningjepon ke ahokpet KSA ke inglongpho a-KSA henlo pusi ardi dojot pen ningje tekang. Akai along discipline lapen isi sincerity akenangsot do. Kali pulo tangte mo non kevangji alanglitum akai along akangting asonsi thekpon longloi. Athema non ilitum kakimatha chipu ke chipubom titik, reservation and quota alamsi ningjebom titik, ilitum hala reservation and quota abang mathathesi, ilitum hala general atum alongsi ke compete dun nangpo pu abangsi neli abang matha. Athema non akai abang lasonlo, monit aphai kosonsi nangbat ma, lasonsi avarsai tame kachithi nang apor nanglerok. Lasi halaso along abangke ilitum Karbi Lo Charli Asomar atum abangke kacharli ahin nama ardi abang aphrangsi pipen alanglitum a-life along discipline lapen sincerity abang van nangkok. Ke education aphansi first netum ke importance kipi do. Lasi pini Birth Anniversary abang netum nalo aningkanvang tame netum ke Birth Anniversary ketalon ver. Halaso talon ateng pensi pini kadokave aro arim pen penang youth atum chetonglo, laso youth atum chetong pen penang lam me run me atum chethan longlo, education alam chethan longlo ilitum. Non ilitum kosonsi ephrang evang ima itum, itum entrepreneurship alam chethan, human resource alam itum chethan longlo, lapen mesen mesen a-speaker atum along vanglo. Lapen ilitum ning charongpiklo, ilitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee pen kepaman pon pini 64th birth anniversary celebration along ilitum man pen kedo Honorable Doctor Tuliram Ronghang tame lak a-blessing nangpidunlo. Lapen alanglitum Team Karbi Anglong tame dak vanglo, vang pen blessings nangpidunlo. Lapen ilitum kaike tame cherap rapet, ken rapet, Hemprek ham rapet asong KASCOM, KARSA, KRA, President Secretary atum pen ilitum penang alam chethanlo, pen ilitum Karbi Lo Charli Asong Central Executive Committee ex President lapen Secretary atum tame nangchetongdunlo, lapen penang itum non ove kimi atum aphan lam me jume nangthan ponlo. Lapen Halapu KSA Tirikam Amei atum penta methang asai hem mate ASDC asai hem along ingdeng 74 aphong KSA asong mahang kethek arni mesen pen ketalon pon. Bangso amei along aluhi aman pen ASDC ameiphu Chandrakanta Terang lapen JACAS ameiphu Khorsing Teron atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. Birthday abang talon ponlo, labangso katalon along longphli adim abang lahenlo, elong abang ke Diphu District Committee, elong abang ke Bokajan District Committee, lapen Bokolia District abang ke Okreng alongsi dopo, Bokajan abang ke Balipathar alongsi dolo, lapente Hamren District abang ke nelitum he Jirikindeng alongsi dolo. Laso ateng pensi nelitum pini abang pachun ponlo, lapensi laso abang, laso kepachun along nelitum pini labangso Karbi Anglong arat aphan labangso 64th birth anniversary pen nelitum labangso kemang nelitum kipi pon kangtung abang lahenlo je nelitum kedamtang an nelitum asong ko-an ma jakong kadure nelitum kechekak ta dolo, komane kat ta dolo, kadokave atum aphan ako puthot kepangrumthu labangso athepi en pensi pini nelitum ansose labangso Karbi Anglong akar-e movement labangso Hemprek aputhak Karbi Anglong to labangso Autonomous Council palongji aphan labangso ajakong ke-enji aphansi pini nelitum labangso 64th birth anniversary pen ke nelitum athepi en pon. News report, Karbi Anglong Live.